Goeiedag, mijn naam Bix Bigaman. En dan heb ik een stelling die de baga ook toe. Blikje stof om even na te denken. En een stelling luidt als volgt. Dus dat was onderwerp eigenlijk met Mohari, Puru, uit een Avinti concept. En het is me wat abin over, want vaak ook toe, me vind dat die beetje misleidend aan mijn gemeenschap. En ook toe een beïnvloeding, want vaak ook toe, en de barada, nanga den sisa, eigenlijk met de shi of de kadens revelijk hoge priester. Dan en de mij kondig ook toe een abusje die aan eigenlijk met tak winti e gimoni of winti o make you go do. Loko ana meno sabi daarom ik me betaki in een vorige een video. Taki mi no sabi eigenlijk men een fu een dorosei. Maar mi sabi eigenlijk men tak een winti no hegemony. Ai, want nadat de mij kon de winti hegemony, maar winti ne hegemony amane bestaan. Want if winti hegemony eigenlijk men zo lik va en we konden geen anagoron tapu. Dan men neem aan tak jongen men een krioro bere. Je grabu. A krioro bere en mi no een kaart den of Afrika. Mi de gerecht eigenlijk men aan de sernawang, a krioro bere de sernawang. Eigenlijk. If winti hegemony eigenlijk, dan men neem aan tak jongen men wala mala ulibi eigenlijk men bode anders. Maar aan het tro, aan het bestaan eigenlijk tak winti hegemony. If you want money, eigenlijk men na bakru im chake ni bere. If you want money, im chari asneki kon in you bere. If I want shi money eigenlijk. Na so fast you want money aan ekong. Maar if je bribi in winti, en je bribi gewoon in winti, gewoon een standaard. En men aan next te maken, na een money met schenk gewoon. Je wordt genavigeerd. If je bribi in winti. Dus aan die je doet. Dat bon spirit sani eigenlijk. En van je libi, van je firi. En de besluit die je eteki. Na de soort zand dat je misabi eigenlijk met even de andere man. Maar if you smart den agoron tapu eigenlijk met die etagi tak winti egi yo money. En wan sandim tagi eigenlijk met tak barada met ek wan taxi no. Ai, dat me wan go nanga you in a imperium. En op voor you. Luku eigenlijk en sada de vorderingen. Eigenlijk men die you ebeweer. En het tro, winti, no hegemony. Money, te you want money, na abakuru im chako in libere. I wonder. Ab you want money, na asnetje im chayu kon you bere. En te charen kon toe eigenlijk, voor you, en een vierkant sha money. No denk je eigenlijk men tak jongen men na en een ochara money kon. A bedoelen van na tak je moet ze doen, sani. If na mo pay serie, je gaat ook of en het samen voorzien na sasan bego eigenlijk met dat kotak onder de balkon. En dan ik een voorbeeld met jaren onder de balkon eigenlijk met ibating en een smash down en dan de sma abi eigenlijk met de sani serie. Eigenlijk met dan zo facie eigenlijk met de beetje de sani ko inabere eigenlijk met voel en dan tak het moment die abi stand en dan you epsa eigenlijk met dat de maka beïnvloeden voor you kan buy sani eigenlijk. Dus we zien een lobbying eigenlijk. Maar aangezien eigenlijk met de bakru long en mofodoro voor afstand eigenlijk met de amopperberi beïnvloed you know eigenlijk men voor en toch i bij one sani tapu en atafara dati dat na de fasiara men die en money en ekong in is mabere maar tak money maar en solisi en volgens mij ubereni de man de tak den sandes maar de tak den sandes tanga uno eigenlijk. Volgens mij obreni, want als men aan mij barge je tak winti hegemony, dan maar situatie eigenlijk men in luko in soort een situatie eigenlijk amang eigenlijk een verkeer. Maar mi etan takamang winti no hegemony. Money die je jere take kon in een abere. Na im abi bakru, im abi sneki. Luko no wan lofunu eigenlijk men luko de bakru de no bere. De bagru de nubere eigenlijk men omdat hij eigenlijk na sani die eigenlijk na charu chade sandat kon
door de eeuwen heen eigenlijk men asan kom en de trouwen voelen amako de u eigendom door de eeuwen heen maar na charu charen kom nanga abedoeling eigenlijk men voor welvaart voorspoed nanga een financieel eigenlijk men voordeel eigenlijk men want nadat nasani maar een one fout nog die u met vandaag de dag eigenlijk met dat zo one voelen eigenlijk men u da bruya de biggie one voelen die chaden bagru kon inuberen eigenlijk denk voor stende de eigenlijk nooit de poti en de rest de potunu op de hoogte tak luku na zo'n sani en mi abin mi bere tak de suku eigenlijk men wa opvolger je gaat ook de suku ina bere de suku wa opvolger eigenlijk en de man liep de sani en juda bakado din vandaag de dag winti kon commercieel zo van funu ugo utek de sani u haar de sani eigenlijk men u na doma vandaag de dag dan unu na winti priester manolo mi boy if winti beji money eigenlijk men solisi a situatie die zo van voede je gaat ook never me neem aan tak jongen men ubo abeng ay ubo abebo betre ma winti no hegemony ay en dan asandi simi wan lekono uit ook to apisten die een ja Holland dat drugs en bende zo hoog geconcentreerd eigenlijk want aan amka Holland contact money luko de berpena sanang de berpena sanang bedelek supermarkt die zo wan funu ama bedelek supermarkt ama bende de bakru de yorka nanga de sani di ugogo teki chakong ucharen kong in na bere daarom mi betayo no tak unu de sandu abimanguno na noti hauna me karabera mi nanga unu na noti sayu abina sayu erf no se sa unschrift chakong na alede van sani si me barunu tak unu di bechara drugs confusie eigenlijk je grabo tak want enam ubewani ubewan gudu of chadeng bigi wansan me barunu tak luko vandaag de dag aan de gomoro je grabo wansani upoti aan nabestaande want luko no je libi no je libete voor je pota nabestaande op de hoogte je grabo tak luko buiten je af en me go tek disi zo eigenlijk men voor een alibi die me belei eigenlijk men want dat bende me power dus bigge barada nanga sisa unu tijdens de periode dat je eigenlijk men die begwasu je garabo top ube kong en solisi fu be psaden dago na skepol da ube da ondro wan lo bonu tenti bonu kampu da we waswan lo romal we wasi eigenlijk men fu en voor de transport fu no maar de ko vandaag de dag aan de gomoro me barunu je garabo want me barunu want ufe sofadon poti a familie op de hoogte no. En if mina familie to eigenlijk met misabi eigenlijk met dat mineif of mi brada of misa abe de biggie masman constant eigenlijk men ai mi boji you want tip eigenlijk met dat taste down i abaruimte accent if a rommel en het tapakgebied dat die want en bloko no uden wan libija sa Europa eigenlijk met taki de blakama dan de Creole blakama de fiti eigenlijk met tussen akerki nanga awinti ja en de siki blakaman die herde de mais dong e bari fa en kerki disi en kerki dati kerki disi en kerki dati we metagi no bige barada taka kerki no eigenlijk a kerki no en no den sani di u abu no beri ku no inaf nyander en chadrugs kom maar ici no wallo funu eigenlijk men uno wa accepteer eigenlijk met de sani eigenlijk met die de bigis ma fu libia baga uno wani so isi wa bere eigenlijk met 3/4 une takanga makandra want die doelgroep dat nou op next te maken na winti je garabu de mangwa kerki dus mi etak in de toekomst sa kerki o me ko fesi fadon wanu no ye kosen man dapete ana me bedoel en afayo bije bron na akerki yo klopan for you ana kora faya ai bije barada unu me hereno no ete eigenlijk men unu die belong ana suso eigenlijk men we wasi ai berpe ben de leki ana we kwa supermarkt want dat dape ube gogo tek den sani nanga abedoeling eigenlijk men om rijk te worden je grabo toch dus eigenlijk luko walo funo ane gomoro ma wan tep mi ejuno I want tep no mi ejuno eigenlijk tak utek ting ugogo besef nanga sa en ubedu omdat hij unu
O meki eigenlijk men voor een familie die jullie babaka drapen. Je creëer wat matelaar. Je creëer, je pot dat broeia. Dus no. Je de ina occasie eigenlijk men voor kara familie. Nou wang de pot de op de hoogte eigenlijk. Taki en de berpe die belo in uit. Want de op de hoogte op de sanati. En solisi awan sandi binnen bij man begrijp ook toe. En die bepsa. En unu wang bijvoorbeeld unu die bij chara drugs kom. Dan een zogenaamd dat weet je den winti sani den de ala counterplay een solisi in een motto voor een blikkie na you eigenlijk men abi eigenlijk men abere winti en no bego na abere winti abego eigenlijk men om de rommel ai de rommel zo afunu na uncha den baguru konto in abere eigenlijk. En solisi den party die wegi eigenlijk. Idanga team brada, udanga team chief fefi uma fefi boy. Maar you wanna mo eigenlijk men die een ipsa drugs. En je dans de ala counterplay. You want a dans de banya play. En banya play je bij dansie. En jullie werden misleid. Uno na den bakuru na de sani eigenlijk men die ube chakong die bij jepunu eigenlijk men zogenaamd voor een transportera drugs. Dus dat na en de sani do be dansi. Ano famir man sani solisi de me bari kata ka famir man sani be dansi. Ano famir man sani na de bakru. Nanga den sneki eigenlijk. Nanga den yorka eigenlijk men do be gwa berpe go teki eigenlijk men de sanda to be dansi. Ono ta gemi lo sani anam eigenlijk bigi barara. Dus vandaar mi wan baru no. Taki no je libete. Poti a famiri op de hoogte eigenlijk men voor de rommel. Eigenlijk men doet chaka. No met takang ja. No one bonu mano da goron tapu, no one bonu mano da goron tapu kan tagi met tak biga disi. Best don onder een kampo eigenlijk ben omdat hij ube feti voor welvaart. Ai no. Mi de bambino dim abi jonge men mino be on pot mino go pot de in a rommel dat hij eigenlijk men kom op manief man. Ai, dus no. Mi dem go pot mi edemina no one edati. No one etadi daarom me barden barada tak ala oso abe eji kroisi. Tewe tak winti sani une bari desan funo. Minanga unu na noti. Ai. Minanga una noti. En unu de karu dumang. Nanga lukumang. U rechtu serefi eigenlijk men tap en de swaka wang. Je grabu. Mateye takangami. Sapfaye takangami. Ai wonder. Daarom tewe ju winti tori eigenlijk. Altijd mi yasin. Nanga mi doro mi tapeng. Omdat solisi oesdong na een bedrijf weer run. Hij na een bedrijf weer run. Te weet je tori hoe je wan PCA met tak afu apli babu strawang. Me bedoel tak me inotek tek met een archi rommel want tak afu die inotaki. Na ini bere in bogota ja rommel gati. Hij ma me baru no bige barada unu die rommel na bige want wal losani. Uchakon de laatste tijden uchakon inu bere boy. Nanga dopu. Ai 100 metagi den de dumang je grabu de man tak metak no eigenlijk men een bige barada de man sabi sametaki solisi de man ju ogri ai mina usapar me ben de jaso echila usapar dus dong echila na afro na de bambino of me wa you stani barada wakakami eigenlijk men watamang een amesuko wan dumang watama feni eigenlijk men tak een mamati yoraneti na 12 yoraneti eigenlijk een schaduw, zonneschaduw eigenlijk men ipsa in een foroisi. En hij zoekt om aan de metaya man tak bige brada. Mi no edu sani eigenlijk men fusabi een suma na de man. Ai mi ne du sani en nooit mi du sani to eigenlijk men fusabi een suma na domang of suma na domang man interesseer me. Maar mi etaka fesi di weshi jaso. No wan bono man na goron tapo kan tagi mi tak dis biga. Best don onder een kampu, omdat mi bem chak kilo kom. I wonder, once I need me be rekening na in alibi. Je grabu lukuti dem na bif gideng. Je grabu, tak mo kong en merk. I mean a merk fu gideng na een sani. Je grabu tak, maar en mi breedi. Eigenlijk men tak luku mi no go in een eigenlijk een misleiding dat je eigenlijk men. Ai, fu kon lipon le romela baga. En eigenlijk, no, winti if you know, look, eigenlijk ben no. En if je bent ziek op tjinso. Never, ondanks, if je nou doet man. We komen erg lekker in a begin die door de man. Maar met dat je no beetje maar dan met dat nou. Je gaat dat ook. Mina no tango nu.
En me zouden nu toe tak te weten hoe wintitori altijd met tap mi Franse, met tap mi doro. Omdat de sandi weet dat je eigenlijk met me naar next te maken naar man. I want it. Me no abi next te maken naar de sandi we konden gaan eigenlijk. Zo aan voelen hoe donderdapen eigenlijk met een bedrijf. Hoe donderdapen eigenlijk met een ondernemer. Je gaat samen dat je dat en me even dat een doelgroep die ze eigenlijk met in om gaan naar in discussie. Me no man go in de discussie eigenlijk want me uitredelijk een soort gevaar met een jede man. En dat altijd misadi. En altijd heb ik ook meegemaakt. Je gaat want de zie, de shit dat man beïnvloedt je eigenlijk met die boom. Maar het moment je kan tot de verantwoord eigenlijk met dat sani asano boom. Maar tot slot een beetje barada uno apisten do berigeri want de bakru do tek kom. Je gaat me no tek noti. Me atage me no tek noti. Ai, me no tek noti omdat me ben de tevreden ba een afaswa asan bego een toen. Maar me baru no. Unu lukane go moro. Je grabu vandaag de dag na afassidati. Maar ude nanga a probleem dat u op de sano mindra wansan me baru no taki. Me yere we kosaker ki so leisi fa Jesus disi fa Jesus dati. Je grabu mana dape. Metagi do abif gogo kouru afaya. Ai cherki do abif gogo ke ene kouru afaya. En unu min aftake ushitu tak masal. Eigenlijk men taka dapedende ik koura faya eigenlijk want de no wan sabi noti de na fa bere den self no wan sap noti de no wan up next te maken na man je gara betok dus me baru unu di romalin na libi met tak trafasi met tak unu en minus don ja so omdat ma bonu man minus don ja so omdat ma luko man abegi me begi smatak no mail me no bel me en op voet de zand dat hij eigenlijk men want me no abi agave dat hij me no chisi a roeping eigenlijk men voor masra voor de zand dat hij maar me doe wel research na grond tabo eigenlijk en solisi je probeert voor mij maar me baruno en me tajuno me nanga uno anonoti en winti ne chamoni kong ini anai winti no emeki gudu want e fube gudu e fube gudu winti eigenlijk meneer dan meen ik dat tak jongen met o abi wa heel andere soort een gemeenschap aan de maar chamoni kong of make money eigenlijk men im abakru im abisnechi im gogotek ogri im teki eigenlijk ben voor een ai ana fu ana if you want shimo na money ne ko no monti si chara bakuru ko matuku wala fu nu aba bakuru no ma wan sani no mo di wetandu eigenlijk men u de kon bezig na a ondero je grap samen da ko de bezig na a ondero u betra yu bakageng je grap de bigi wan fu nu charen kon de no potu no op de hoogte eigenlijk met takamade amang ana knapu ana mooi lange tap afstand luko fasango wa momenti amang kon ame bige amang e begin ana teki ana a hoofdrol en dan vandaar dem go do wan sani maar wan lo funu eigenlijk maar ko abamang maar ane go about make money e go about eigenlijk maar nataki ana acceptatie op acceptering in so taka bende no am sorry eigenlijk met tak mi bende omdat die wan lo sani ana me do die ana abere dat die dus eigenlijk zo wan funu ana money we met amang Asandi we doen no eigenlijk met dat bedoel ja in volksmond we tak na achterstallig onderhoud in op een kenning in op een saptakade en dan een door internetheid eigenlijk met dat no eco in een voorfront no voor sorry eigenlijk met tak no play maar no play me en horen eigenlijk met tot de familie je grabu no play me en horen tot de bere disi dus vandaar me etayono taki ala bere asande anders you abi bakuru barada stong dan vanuit een godon tabu de proberi een sorry maar no takso nanga mi adisi no me krap ai mina dadelijk na bigi jari met tabu nooit en nog nooit eigenlijk taki mi hoor misref bezig nanga de sotori dat tak kong een bakuru akrapje meki dadelijk woyo e ya jimi de chino no a Europa de Libi eigenlijk no ab een bonoman no viver want toen maar no eigenlijk met nanga boy nanga danga bombalim waka eigenlijk met fu een kofena man ai daarom ik mi etan takaman mi de jawe chimi fesi no wan fu no en nooit een misdon onder kampo
nooit meer kon in gesprek na over een descendant me doet op een natuurweg. Masara en gado enkele men bechami. Dat ben de mi inspiration. En dit nu wel tak baga na asani fu en mina met amono.